Akibat tanah bergerak dan angin kencang, sebuah rumah di Kabupaten Probolinggo roboh dan sejumlah rumah lainnya retak-retak. Warga menganggap kondisi tanah bergerak sebagai hal biasa, padahal bisa mencelakakan warga jika tertimpa bangunan yang retak dan roboh. Bagian belakang rumah Naron, 44 tahun, warga desa Sumber Kudung, Kecamatan Tegal Suwalan, Kabupaten Probolinggo roboh. Selain itu, tembok ruang tamu terpaksa ditopang dengan bambu agar tidak mengalami kondisi serupa. Menurut warga sekitar, rusaknya rumah pria yang berprofesi sebagai petani ini akibat angin kencang dan kondisi tanah yang tidak stabil atau bergerak. Tidak hanya rumah korban, rumah tetangga Naron juga mengalami kondisi serupa, yaitu temboknya retak-retak. Bahkan 3 bulan sebelumnya rumah di sebelahnya juga roboh, namun kini sudah dibetulkan oleh pemiliknya. Kena apa ini, Pak? Ya kena angin. Oh, angin Ya gitu. kan kemarin kan besar anginnya, Oh, Pak. gitu. Iya. Terus yang rusak rumah berapa kira-kira? Satu ini aja, Pak. Kok bisa sampai ambrol gini, Bu? Memang di sini kan tanah gerak kan, Oh, Pak? tanah Ya. gerak. Kondisi ini sudah dialami warga bertahun-tahun dan warga setempat hanya berusaha memperbaiki rumahnya yang terdampak tanah gerak dan angin kencang ini. Fenomena berbahaya ini dianggap warga hal yang biasa, padahal kondisi ini adalah kondisi berbahaya. Faktor alam dan cuaca bisa saja membuat rumah warga roboh dan memakan korban jiwa. Dari Probolinggo, Hana Purwadi, iNews melaporkan.